Good morning, itu Akashvani Kohima. Phujor laga khobor puri ase Imkong Nongla. Nagaland State Cooperative Bank Limited pra itu laga 23rd branch tu Longleng town te jua kali khulai dise. Deputy Commissioner Longleng, Dharam Raj pra koise, Nagaland State Cooperative Bank tu manu khan laga bank ase, kile mane itu laga asul bhabana tu manu khan logote toka poisa te modot dibole, kintu labh pabole ekla karone he nohoi. Tar pra koise ki ketia financial inclusion hobo, tetia he unnoti hobole paribo. Deputy Commissioner pra koise ki bank pra sob guidelines khan manibole ase aro dusra bank khan nishina nohoi kena kisuman flexibility rakhibo lage. Raj pra umid dise, State Cooperative Bank pra bhal wala services aro loan logot bhal interest dibo aro manu khan logot hubida tu thik hisab te chulabole koi dise. General Manager Nagaland State Cooperative Bank, Jonah Sema pra koise, Longleng town laga majot jaga te bank rakhia tu khali structure ekla nohoi, kintu toka poisa te empowerment aro community age borhai dibole karne umid dikhai di ase. Bank pra alag alag schemes aro initiative shuru kuri dia khan tu Sema pra janai dise. Southern Angami Youth Organization, SAYO pra National Highways and Infrastructure Development Corporation Limited, NHIDCL aro concerned authorities logote 15 din ultimatum di kena Kohima Mao rasta te rasta aro dolong khan luki luki repair kuri thik banai kena aha jawa kuria khan logote bachap dibole mangise. SAYO pra khabardar dise ki etu kuri dibole naparile National Highway bhitor te gari khan polai thakia pura tu bon kuri dibo aro jodi kunuba biya ghatna hoile NHIDCL, concerned authorities aro contractors khan he zimidar hobo bili koise. NH 29, NH 2 Kohima Mao rasta te etia rasta banai thakia kam te organization pra bishi mon dukh aro khushi na hua janai di kena koise, bar bar onurodh kurile bi NHIDCL aro alag alag authorities pra rasta obostha buya hoi thakia tu sai dia nai, juntu pra bachap karne bishi khatara hobole dise. Etia jari thakia kam te khula aro sapha logot kunu zimidar na thakia upor afsos janai di kena SAYO pra koise, DPR norms namani kena NHIDCL pra khushi khushi kam kuri thakia pra rasta bana kam khatam na kuri agoti rasta tu dobara biya hoi jai thaki bole koise. SAYO pra koise ki highway tu khali Southern Angami area ekla karne asul rasta nohoi, hoile bi Manipur aro South East Asian desh khan majote trade aro commerce karne bi bishi dorkar hisape thakia tu janile bi rasta tu neglect kuri dise aro etu laga obostha tu biya wala hobole dise. NH 2 te Viswema Jakhama majote dolong tu bishi khatara obostha te thaki kena giri jabole nishina thaki ase bili janai di kena SAYO pra koise ki etu pra manu khan laga jibon, security aro gari polai thakia logote dangor dhamki di ase aro issue te sobse zaruri hisape samna kuribole authorities khan logote loge loge kadam uthabole mangise. Etu logot SAYO pra Governor, Chief Minister aro State Sarkar authorities logote nijor takot cholai kena aro milia kadam uthai kena NHIDCL aro contractor logot dorkar directive dibole bi onurodh kuri dise. Pahari Prokhond pra ekta huru dolong Kohima Mao rasta NH 2 te e-service station Jakhama samne te thakia tu nosto kuri dia karne etu dolong upor gari polai thakia tu dusra notice na dia tak luki luki pra mana lagai dise. Deputy Commissioner Kohima pra ekta order di koise, dangor aro bhari gari khan 12 tons upor ojon bukhi thakia khan tu dolong par kuri nabola buli koise. Dangor aro bhari gari khan 12 tons ojon logote komti thakia khan tu ekta samai te khali ekta gari pra dolong te 5 kilometer per hour laga speed limit te polabole paribo. Etu logot milai kena dolong par kuri polai thakia sob kisam gari khan karne rati 7 baji pra phujor 7 baji tak bon rakhibole ase. Etu traffic bon kuri dia samai te dusra rasta Kiyake BSF camp par kuri Chakaphama military station, Kizoma, Prayer Park, Kitima, Kitima phali pra huru gari khan polabole suggest kuri dise. Aro Mizoram laga Aizawl district te alag alag jaga te mati giria di jiban noksan hua toh jua kali bi duita jaga pra duita muria gao khan pai jua pasot te ginti toh 29 hoi jaise. Aizawl Superintendent of Police Rahul Alwal pra koise, 29 muri jua pra 23 toh Mizoram te bohia khan ase aro panchjon toh Jharkhand pra aro ekjon toh Assam Silchar town pra thaki ase. Cyclone Remal te IMD pra hawa pani obostha biya hobole warning ulai dia karone Mizoram sorkar pra khali disaster management aro dorkar services khan te kam kuria departments chari kena dusra sob offices aro PSU units khan bon kuribole order dise. Eki somoi te Manipur te alag alag districts te nichi jaga te thakia khan toh aspas thakia nodi khan pra pani ulai kena bon kuri dia pra state te jibon cholibole dukh pai ase. Aro aji phujur laga Nagamese khobor iman te ses kuri ase. Apni khan sob karone bhal din hobi.